Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Таатта нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттара, улуус олохтоохторо. Билэҕит бу программа поддержки местных инициатив диэн баар. Бу манна бу нэдиэлэ уон ахсыһыгар чэппиэригэр диэри куоластааһын буола турар. Онно биэс проект киирдэ. Уулуссаны ырдатыы, Пекарскай тротуарын оҥоруу, скейт-площадка оҥоруу, Мазур муостатын өрөмүөннээһин уонна бу Ойуунускай болуоссатыгар Ойуунускай скверин салҕаан өссө тупсарыы диэн. Аны биһиги быраабыла быһыытынан ити биэс бырайыактан үс бырайыак кыайыылаах тахсыахтаах. Онно эһи куоласкыт наһаа быһаарылар олулар. Онон буоллаҕына биһиги бырайыакпытын кэпсиэхпитин баҕарабыт. Биһиги бырайыакпыт Дальнобой диэн улууска буолбакка республика биллэр түмсүү этиититтэн таҕыста. Биһиги Дальнобой түмсүү бу Никита Леонтьевичтан уонна бу культура тэрилтэтэ буоламмыт бэйэбит территориябытыгар Ойуунскай театрын таһыгар үрдээх үчүгэй бырайыактаахпыт. Ону дьэ тылы Никита Леонтьевичка биэриэхпин баҕарабын Дальнобой түмсүү алайааччытыгар. Үтүө күнүнэн Биһиги бу проегы бу былырыын дьиҥинэн бэлэмнээбиппит уонна быйылгы бу 2001 сыллаахха били туох эмит киллэриэхпит диэммит сир көрдөөн иһинэн короче бу проекпытын уже көрдөрбүппүт администрацияларга. Ону буоллаҕына сир боппуруоһа ыарахан соҕус эбит Осян бу нэһилиэк иһигэр. Ону буоллаҕа бу театрдар бу Гаврил Григорьевич Үчүгэй бэһирдээхтэр эбит. Онон давай бырайыакпытын эмиэ говориппыт көрдөрөр диэппит, ону биһирээбитэ бу үчүгэй бырайыак диэн. Уонна буоллаҕына давай совместно биһи эмиэ проектаахпыт, ону холбооммут давай биир композицията оҥоруохха диэн. Ону буоллаҕа биһи мунньах мунньахха сылдьаммыт сүбэлэһэн бараммыт биһирээтибит үчүгэй диэн өһөн аатыбыт сөп. Бу кырдьык кэпсиир буоллахха буоллаҕына бу туох водопад диэн проект буоллаҕа дии. Бу була үс ступенькалаах уу тыаһа диэн улахан уу тыаһа иһиллиэхтээх диэн Уонна бу скамейкаларга олорон киһи били сынньанар уу тыаһын истэ ону уонна ханыгын аһыллар диир курдук. Уонна бу сүүрүктээх Уонтата булларына эмиэ маннык биир, икки ступеньканан түһэн бу барыта самотегунан манна баран манна насоснайга киириэхтээх. Сөп, ити быһаччыта инник кэпсээтэххэ бу тротуара э бу кытыыта барыта туох тротуарная плита уонна оттон бу хараҥатыгар буоллаҕына бу дьэ э хараҥата бу турар бу түүҥҥү вариана бу буолла манна прожектордар да бу сайыҥҥы Биһи сылаас түүммүтүгэр, үрүҥ түүммүтүгэр да манна Батапаапаҕа түһэ турар, ону бу прожектарын тыктараммыт сырдатан, өссө киэргэтэн биэриэхтээхпит. Бу уоттар эмиэ тыган турар буолаллар. Тэбэсэн туох түүҥҥү вариана маннык. Онтон бу бу буоллаҕына бу кыһыҥҥы вариана турар. Кыһын буоллаҕына уун хаарын суох, а так буолла бу барыта тугунан гирлянданан барыахтаах бу уута. Гирлянданан син биир били уу сүүрүгүрэ турар курдук буолуохтаах или типа аржанка курдук диэбит курдук. Сөп. Уонна буолла холобура мантыйбыт буоллаҕына размерын кэпсээтэххэ бу мантан холобура бу биһи отдельно оҥордохпут типа просто мээнэ любой сиргэ оҥорор гына диир курдук. Инньэ гынаммыт мантыйбыт 16 мантыгата 24. Ата була билигин холобура биһиэхэ ити сирбит буоллаҕына сир буоллаҕына совместнай мантан быдан улаатар. 1934. Ааһа, холобура оннук буолар ха. Ол ата буоллаҕына маннык уһаан биэрэр. Бу уһуура буоллаҕына почти улахан аара буолар. Онтон бу маннык площадка буолар буолла Ол онно буоллаҕына дьэ туохпутун киллэриэхтээхпит. Бу манна били бу Таатта улууһуттан таххыбыт олох киэн туттар дьоннорбут кинигэ кинигэ диэн проект. А бу маннык 3D суох, ону короче аһыллар, хабыллар кинигэ турар буолуохтаах. Хайдах оннук өйдөнүөхтээх. Бу ата бу бырайыага така Яна Кимовна Никифорова диэн оҥорбута. Бу 19 даҕаны 34 батар. Уонна мантыкабыт арыый кэлтэй. Бу диэки холобур Кыайыы болуоссата турар, манан театр бу, манан Ойуунускай олорор. Аны бу эмиэ Батапааттаах диэн былааннаабыппыт. Манан кытыытыгар Таатта талахтара. Бу барыта эһэбэккэ олорор зоналар, сынньанар сирдэр. Манан эмиэ биһи эрдэттэн Батапааттаах этибит, ити ол иһин ол сиргэ үрдээх сүдү кэлэ олоробут. Бу ортотугар Центральная биэгэ Аартыка арыйааччылар диэн бырайыак кинигэтэ. Аартыка арыйааччыларга билигин 15 киһи баар. Таатта редакцията уонна биһиги меценаппыт, киэн туттар киһибит Уйбаан Иванович Бочонин этиитинэн, үбүлээһинэн таххыбыт проект. Уйбаан Иванович Бочонин тэрилтэтэ Таатта Автодор Бу түгэҕинээҕи тугун номнуо кутан турар. Тугун кумаҕын гравийын онон бу проекка кини эмиэ номнуо бэйэтин тугун кылаатын киллэрэн турар. Онон бу икки проегы холбуохтаахпыт. Манан кинигэлээн, манан Ойуунускайбыт, манан кинигэлээн, манан Батапааттаан, оттоон, хайаан сүрдээх үчүгэй оҥоруохтаахпыт. Билигин Юрий Юрьевич Халыевка мунньахтаатыбыт. Таатта улууһун тутууга холбуйааччыга улуус баһылыгын. Ону хордох биэрдэ. Бу нэдиэлэ бүтүүтэ биһиги хас даҕаны этиини культура үлэһиттэрэ уонна главный архитектор Раиса Халхаева буолан оҥоһуллуу 3D проегын көрүөхтээхпит, онтон талыахтаахпыт уонна дьэ ол проегынан смета оҥоһуллан ПБМИ-ни кыайар түгэммитигэр дьэ бу олоххо киириэхтээх. Онон убастабыллаах доҕоттор биһиги Николай Леонтьевичтыын дьоммутун барыбытын ыҥырабыт, куоластыаххайын. Биирдии киһи өссө да үлэлиир. Үстүү проекка куоластыыра былааннанар. Ити биэс проектан үһэ кыайар. Ону хайаан даҕаны бэйэҕит куоласкытын биэрин диэммит ыҥырабыт ити үс бырайыак иһигэр. Ытык Күөлбүт сайдыыта аны Манчаары оонньуута кэлиэ, эһиил Саха СССР тэриллибитэ 100 сыла, онтон кэлэргэ Болотуон Ойуунускай 130-та. Онон дьэ биһиги Ойуунускайбыт скверин халҕатаммыт бу общественность күүһүнэн, норуот күүһүнэн өссө кэрэ, өссө үчүгэй оҥоруоххайын. Дьон эрэ һөҕөр аартыгар ыйааччыла проекпыт. Бу Батапааппытын олоххо киллэриэххэйин, ол була эһигиттэн тутулуктаах. 16 сааһыттан үөһэ оҕолор куоластыыллар диэтэ, куоластаан сүтэ билэн чэппиэргэ бүтэр. 18-ка. Онон биирдии киһи үстүү бырайыагы талын, ол иһигэр биһиги проекпытын өйөөн. Мин эмиэ ити Таатта Дальнобой түмсүү салайааччыта буоларым быһыытынан бэйэм биир идэлээхтэрбин, ветераннарбын, кинилэр аймахтарын, кинилэр оҕолорун, билэр дьоннорун уонна биһиги уосайан бу дальнобойдары өйүүр дьону барыгытын ыҥырабын. Бу проекка куоластаан диэн, дьэ уонна тугу этиэхпиний, Таатта хайда турдун. Онно.